I get lost inside my thoughts, and when I start to think, oh, the tunnel closest starts to end up on the brink. I tried so hard, but all these scars, they cut so deep, I bleed. I felt so... Prosíme, přivítejte zde z Euroškoly Česká Lípa třídu H4! And I can't see the ground. Can we stop this gravity? It keeps bringing me down. Pecka. Party. Tohle bylo jejich popůlnoční překvapení. Party jde dál, tady, dobrý vás.